Dzisiaj dzień jest nadzwyczajny, dzisiaj dziadek mój świętuje. Wnuczka biegnie życzeniami, dziadka w czoło wycałuje. Babciu droga i kochana, ja o tobie myślę z rana, po południu i wieczorem, boś ty dla mnie wielkim wzorem. Bądź ty ze mną długie lata, a najlepiej do końca świata. Wnuczkowi małemu słów niewiele trzeba. On tobie, babuniu, chce przychylić nieba. A chociaż wszystkiego nie umie powiedzieć, jego uściski babcia zrozumie. Moja babcia lubi piłkę ze mną grać, opowiada bajki, kiedy idę spać. Pod babcią moi mili, wesoło spędzam czas, bo babcia często śmieje się i bardzo kocha nas. Pod babcią moi mili, wesoło spędzam czas, bo babcia często śmieje się i bardzo kocha nas. Dziadek super facet, ciężko pnie za mnie, czyta wiele książek, oczywiście dla wszystkich babci, dla wszystkich dziadków. Dla babci i dziadkowi to serduszko i przytupnął mocno nóżką. Babcia z dziadkiem niech nam żyją. Kochani, dziś okazała mamy ten babci oraz dziadka. Jak wiecie, wielkie co, to można sprawdzić, kiedy zbiorą. Gdy zabawki porozrzucę, moja mama złości się, a gdy nie chce ich pozbierać, wtedy już jest bardzo źle. Ale babcia mi pomoże poukładać kostki w nich. Za to wszystko, droga babciu, chcę ci podziękować. Gdy zabawka się zepsuje, tata mało czasu ma. Dziadek sam ją zreperuje, naprawioną nadmida i zabierze mnie na spacer ładny ciepły dzień. Za to wszystko, drogi dziadku, dziś ci podziękować trzeba. Wszystkie dzieci dobrze wierzą i się bardzo cieszą tym, że do babci i do dziadka zawsze można iść jak dym. Dziadku i babciu moja miła, dzisiaj wasze święto. Chcę
Chcę, abyście zawsze mieli buzię uśmiechniętą. Chociaż jestem mały i niewiele umiem, za moich rodziców serdecznie dziękuję. Kocham mocno babcię, dziadka, dumne żarty moimi. Dzisiaj im życzę, składam, by 100 latek jeszcze żyli. Siedziałam w ogródku na małej ławeczce. Przyleciał gołąbek i dał mi karteczkę, a na tej karteczce napisano tak. Nie nasze babcie i dziadkowie żyją na 100 lat. Babci i dziadka, życzymy wam dużo zdrowia, szczęścia, radości i uśmiechu na twarzy. Babcia z dziadkiem lubią się sadzać, próbując nucho dogadzać. Choć to kocham ich bardzo, za to zawsze są koło mnie. Wtedy, gdy nich potrzeba.